wo mwezi wa juillet mwaha 2024, mada ndzima mshindzi ndo yaka baoni harumwa ibaraza la mawaziri. Donc, pvwadzima, ha fikira ndzima, na ufanya hazi pvwadzima, ha faida kuu ya ubarikisho ya maendelezoni yahe Komori. Harumwa le baraza la mawaziri la usiku wa leo yinu, mwengoni mwa zadhukuriwa, ne zihindi wa unu wa Komori, usoni mwe sirikali ya nyumeni yinu, no wendji wa Komori wadjibiwa, humhantsiwa, wa wanashama wa nyumeni mwe sirikali, ikao owendji wahawo wo wanazidjana. Apvo nge Wakomori wakantsi ha ulingia ezidjolawana, ne madhwamana wa nyumeni wa vungi. Na nukta ya saya yadhukurulwa harumwa omkontsi unu, harumwa omva uwo, eraisi wahe jamhuri hatsaha, emadhwamana wa nyumeni wanu, nano hale, wandru watsanganyihe wafanye hazi ha upvwadzima, ili uonesa, namna ya ukaya wala iye maronda mema, harumwa ze hazi ikao, walio nazo, ikao ngazidjo saidia wende usoni wahe ntsi yahatru. Raisi hapvirilia wajau harumwa emikontsi ya kikomori, omkontsi pvwadzima waho Wakomori baina hawo, harumwa mraliano na mkaondo na ubadiliana fikira zidjo upanga mambo ndjema yahe ntsi, hauwana na haina ndrongoo mbi za utia shaka ye amani na usalama wahe ntsi yahatru. Nukta ya saya yahe libaraza la mawaziri la usiku wa leo yinu, raisi hatsaha wandru wake wadjikurubisha no wakazi, yaani hatsaha emadhwamana wa nyumeni wa sirikali wake wadjikurubisha no wakazi, hauwadjuwa zehali zahawo ne mahutadjio yahawo wadjoyatsaha, haini ulo na fikira na faliki za utsaha yapange mwendo usoni wahahe, no wahe ntsi yahahe, wahundrane ne zifikira zahawo ili utsaha namna ya ukaya washinde wawasaidie hauwaralia ne djumiso lahawo ha fikira na akili, mwezo wadjoshinda wafanye, hautekeleza mtsango wahawo harumwa ne mwendo usoni wa ntsi yahatru. Wajau, raisi hapvirilia wajau, djumwa omfanyo hazi ha upvwadzima, ha fikira ndzima, hashadidiza hakuu, djumwa namna ya ufanya hazi pvwadzima, ha fikira ndzima, ha ubadiliana fikira, baina yaho warumishi wontsi wahe sirikali, haina mndru yake mtrundi, hau yagudje, izo mwananya ikao ndo yafanyao, hautekeleza le funvu lahahe, hausaidilana, hauka izo ezidjo ruhusu wabasauwe, hau wakena mwendo mdzima, wa faliki ndzima, ya basauwa emaendeleo usoni. Hatsaha wajau wake mdungano na ufanya hazi djumwa ezidjo ka ndjema tsi bahi, zidjo rwalia yentsi marunda mema. Raisi hatsaha wajau wake namna emawaziri, wake wahwishilia emahutadjio yaho wakazi, wahe midji, emabavu, djumwa zendrongoo ikao wadjotsaha watsengelee usoni mwe raisi wahe jamhuri, wende wamwishiyezo kabla yoka watsengelee raisi wahe jamhuri, sha emawaziri wake wahwishilia owandru wahe mabavu yahawo, ne midji yahawo, emahutadjio yahawo, wadjo handza wende waeleshe raisi wahe daula, wayaishilie kabla yokana, waziwasilishe usoni mwe raisi wahe daula. Na harumwa omva wa hifadhwi, ziwonesiwa harumwa le baraza la mawaziri la usiku wa leo yinu, emhuu wahe daula hatsaha emadhwamana wahe zembawa za hifadhwi ho utimilifu wahawo, wakena wandru, wakena madhwamana harumwa emidji ne mabavu, wa upvirilia ye amani yahe ntsi yahatru, na utunda, na uka wagodjezi, wakendo magodjezi wahe zidjiriyo harumwa emidji ne mabavu, ha utumaini, namna ya ukaya amani halidara harumwa entsi. Kuhusu omva wahe siasa, emhuu wahe daula hatsaha wandru wadjikurubishe zaidi harumwa omva unu, ha ubarikisha omnafasia usoni mwa haina mndru, ili utsaha epula ya maendeleo ya trilwa ndziani ni mhuu wahe daula ifuzu entsi ipvuwe ngayo tsi bahi irwaliye marula mema entsi no wanantsi. Na harumwa omva wa saya, raisi hatsaha owanashama wa nyumeni, wakena namna ndjema ya uruhusu, namna ya udjibalia, harumwa omva wa humlakio, upande wahe, niambwao, harumwa upande wahe diplomasi, lugha ya kidjeni, hatsaha emadhwamana wanu wa nyumeni wanu, wajadidishe ze maarifa, djumwa namna ya ruhusu wandru wadjibalie ha ubarikisha, diplomasia yahatru, ha werelewa uka emakati yanu, Ekomori kayitsi djahale, Ekomori, ngedjulwao harumwa ulemengu, izangaza harumwa ulemengu, watsina hwenda hule, nari wapvirilia makati Ekomori yakana uraisi wa Umoja wa Afrika, dhwamana zinu zirwalia marunda mendji entsi yahatru, iruhusu ntsi zindji na madhwamana wendji na makungumanyo mbali na mbali, yasaya makati yanu yapvauso Komori, yafadike Komori, ngadjuwa we Komori ho mdjibaliyo mwema. Ikao nde madhwamana wahe ntsi wakanuo, harumwa omva wahe diplomasi yabarikishiha, hatsaha owa madhwamana wa nyumeni wandjia harumwa sirikali, wajadidishe zintsida za ubarikisha zaidi omva unu wahe diplomasi, ili wandru wahundrane ne marunda ya lazimu, djapvo ikao rihundrana nayo, harumwa wakati rihundrana na ushabaha wa ukana riongoze zentsi 55 za Umoja wa Afrika. Ze dhwamana izo zapvira ha namna ndjema, hena mndru yarema koti ya fereshea ya Komori, heze ndrongoo ikao ndo zofanyishiha harumwa ulemengu, e makati ya Komori yakana ze dhwamana za Umoja wa Afrika, nana harumwa entsi yahatru. Na ha mwiso, emhuu wahe daula hapvirilia wajau djumwa omva waho warumishi wa kisirikali, ili utsaha wake pvenufu inu yambwao transparence, harumwa ze undrundro zahe owarumishi wa kisirikali, holiho zinu ndo zidjo uruhusu ze hazi zibarikishihe, wandru hazi watsidoka harumwa nyidziro itsoka yontsi, holiho zitanabahilwa yauka ze nyidziro ziparihanihao makati yanu, harumwa ze undrundro zaho warumishi wa kisirikali, ndapvo yaka kapvatsi urahatifu, kapvatsi upvenufu, djumwa owandru ikao ndo wafanyao hazi harumwa ze idara mbali na mbali za kisirikali. Wassalam. Kadjeshele suala lahe grève yahe mafundi université namna El Maarouf, ma contractuels, kalidjambo harumwa conseil. Kalidjadhukurula pvanu, tsiwonisha tsufanyila mjimliso weze kaule za mishiha harumwa conseil. Apvo suala litso harumwa omva uwo, kalitsi pvanu. Voilà. Voilà.